peb kuj yuav pais tsev los. Tus me tub keeb kwm thiab me tub koob hmoov peb sawv daws yuav pais tsev na. Tais Las thiab txiv hluas nkawd kuj nrog wb pais thiab. Hnub no ces peb yuav pais tsev ces tag kis no ces peb twb sawv ntxov pais yuav laib tus npua na. Kuj kom niam ntxawm nkawd nrhiav yuav rau puag pem Loob Xas seb puas laib no tab sis mas nkawd kuj pais nrhiav tag ces kuj ho tsis laib thiab yom, tsis laib thiab. Tsis paub tias tej zaum nkawd mus saib tej yeej muaj tab sis mas ntshe kim kim los yog ho me li cas yom. Ces nkawd kuj tias kom wb nrhiav nram no seb puas muaj ces wb kuj nrhiav nram no ces laib ib tug npua li 1 lab 7 xees na. 1 lab tiag tiag mas tus npua 2 lab tab sis wb hais kom lawv muab luv los ua 1 lab 7 xees na. Ces kuj kom lawv muab luv los ua 1 lab 7 xees ces peb cov tub nyab kuj tuaj ib leeg ib qho los yog kuj sib pab ib leeg ib qho. Ub, lawv cov zaub no twb yuav zoo dej, twb tawg tawg paj thiab. Ces peb kuj sib pab ib leeg ib qho yuav tus npua no coj los ua neeb kho niam, ua neeb ntxiv ntaub ntxiv ntawv yom, rau niam kom kuj nyob ntev ntev mus thiab no mas. Thiab yog li tej laus hais, ces peb kuj, tag kis no ces twb yuav laib tus npua tab sis mas kuj tsis tau yees duab rau nej saib thiab, tag kis no maj maj thiab hauj lwm ntau ces tsis tau tso tus npua rau nej saib thiab, ib pliag txog tsev mam li tso tus npua nej saib na. Ces kuj yuav laib tus npua ces peb kuj ho los mus tsev lawm. Wb kuj nyuam qhuav pais tsev tuaj xwb na tab sis mas kuj tias yuav ua neeb rau niam no ces kuj yuav rov qab tau mus tsev thiab yom. Tiag tiag ces kuj deb deb ces kuj tsis xav mus los mus los thiab tab sis mas kuj yuav ua neeb thiab no ces thiaj tias yog li ces pais ua tsuag tsuag kom tag no thiaj li kaj siab mus dab tsi los thiaj li kaj siab thiab, thiaj tsis muaj qhov khuam siab na. Ces tais Las peb kuj, tais Las txiv hluas nkawd kuj tias nkawd kuj khawb nkawd daim qos tag thiab ces tshuav ib daim yog tais Las nkawd tus muam daim yom, ces daim ntawd ces lawv sib pab khawb, sib pab khawb coj pem them tais Las lawv lub tsheb thaiv tab sis mas hnub no ces tais Las thiab txiv hluas nkawd kuj nrog wb pais rau pem wb thiab rau qhov wb pais tsis ntev thiab yom. Wb kuj tseem tshuav cov zaub pem no tsis tau de tsis tau tawg paj ces wb kuj nyuaj nyuaj siab thiab tsis xav mus ntev thiab na, wb mus ntev kawg nkaus los ua siab. Ces wb pais li ob hmo peb hmo xwb. Koj es txhob ncav tej no. Wb pais li ntev kawg nkaus los peb hmo xwb na, ntev kawg nkaus, tsis tshaj peb hmo li yom, rau qhov tias wb cov zaub los kuj nyob nram no ces kuj txhawj txhawj nyuaj nyuaj siab txog cov zaub kawg li. Ob no cov zaub twb loj kawg, peb cov zaub ces twb ua cov paj tag li os, ua cov paj tag ces twb yuav laib de na, thaj tsam li ib as thiv saum ntej no ces laib de kiag yom. Ces twb xav kom laib de tsuag de tsuag kom tag, tab sis mas tsis zoo li siab xav li. Peb cov zaub no muab hais los nws cawb cawb pob yom, nws cawb cawb pob ces twb tau ntshe ib hlis ntau mas peb thiaj tau de, puas kab tib mas ib hlis mas laib de os. Ces peb twb sawv kev ntawm thaj kom hais mus rau pem Loob Xas na. Nej sawv daws rov qab caum nrog peb mus tsev ua ke os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Caum nrog peb rov qab mus rau pem tsev. Rov qab nrog peb sib caum mus rau pem tsev dua nawb. Tuaj tau peb hnub no lawv yeej nco tsev kawg nkaus li thiab tab sis mas kuj yog yus cov zaub los ib yam hais mus tsev los nco zaub, nyob no los nco tsev ces yus qhov twg los yus yeej nco tag li tab sis mas yus kuj ib yam hais kuj ua siab ntev no mas kuj ua thwj los yog siab ntev na, ua tiag ua no. Ces yus kuj txhawj ob qho nkaus li no, mus qhov twg los txhawj qhov no, mus qhov no los txhawj qhov no li mas. Tab sis li cas los xij peem, li cas los xij peem, yam hais ua neeg nyob ces yuav tau mus khwv thiab. Ces kuv tus me tub keeb kwm me tub koob hmoov thiab kuv tus txiv tsev tais Las nkawd thiab nkawd tus me ab mos liab peb pais. Tais Las nkawd kuj tias kuj ntev no los nkawd twb tsis tau, tsis thaum tais Las los yug me ab tag tas no ces twb tsis tau mus saib wb li thiab. Tau mus saib wb ntev no li thiab tau ntshe twb yuav muaj ib xyoos no. Tau tais Las tus ntxhais muaj tsawg hli ne? Kuj tsis tau muaj ib xyoos yom, nyuam qhuav muaj li ntev kawg nkaus, ntshe plaub hli tsib hli yom. Ntshe ub, tej zaum thaj tsam li rau hli los tsib hli tej ntawd na, neb tsis tau mus pem wb na. Ub, tab sis ntshe thiab no neb mus txog ntshe wb lub tsev txawv. Nej ho sib coj caum nrog peb rov qab mus rau pem vaj pem tsev na. Tshwj xeeb ces yog yuav ua neeb kho niam. xyoo tej ntawd ces yuav tau ua neeb qhov ib zaug kom niam thiaj li noj qab nyob zoo, thiaj li kaj siab thiab no ces thiaj li ua neeb qhov niam thiab. Yog tiag tiag yog yus txawm peem ces ib xyoos qhov ib zaug, tab sis mas ncaj tej lub sij hawm yus tsis txawm peem ces yus kuj npaj tsis tau thiab ces yuav mus ua neeb kho niam kom mus rau pem tsev kom txiv neeb lawv ho ua neeb kho niam kom niam ho noj qab nyob zoo, ua li hais tej laus noj qab nyob zoo ces yus thiaj li kaj siab, yus mus qhov twg los yus thiaj li kaj siab thiab yom. Ces hnub no peb sawv kev mus rau puag pem Roob Loob Xas lawm na. Mus txog tom lub tod mas rau lub tod los laib kawg. Es nej ho sib cog caum caum nrog peb mus ke na. Tus me npua ces kuj yuav tau lawm thiab yom. Pem Roob Loob Xas ces npua los kuj kim kim thiab, tsis hais qhov twg li npua kim kim kawg nkaus na. Twb tsis hais tus npua na, tus qaib los kuj kim kim kawg nkaus li thiab, ib lus ces twb yog 90 los yog 95 tej ntawd thiab ces tsis hais txhua yam, khaub ncaws ib puas tsav yam ces yeej kim tag li mas. Txhua tsav txhua yam kim tag li, tsis muaj yam tsis kim li os. Tsis zoo li yav ntuj thaum ub lawm na. Ces kuj yuav tau ib tug nram no ces yuav thauj coj mus ua neeb kho niam kom yus ho kaj siab thiab yom. Ces peb cov me kwv tij sawv daws ib leeg tuaj ib qho ntxiv rau tus npua ua neeb kho niam kom tag txoj kev nyuaj siab thiab. Es nej ho nrog peb mus ke rau pem tsev na. Sawv daws niam lawm ces ib leeg yuav tau pab ib qho coj los ua na. Yog ib yam tiag tiag ces yog wb txawm peem ces wb yog tus hlob ces wb tuaj hlo tag nrho xwb mas yom, tab sis mas yog hais wb los ho nyuam qhuav neej tau tsis ntev no, ntshaw ib yam hais ntshaw tsheb caij no, ntshaw ub ntshaw no ces pais luab nuj nqis ntau yam los hais yus luab nrhaj rau yus taub hau xwb. Ces wb thiaj li tsis txawm peem ces peb thiaj sawv daws sib pab ib qho na. Nej tsoom saib txhua tus los ib yam hais nws hnub yog yus ho ua neej ntev mus ho muaj ib yam li luag tej xwm teb xwm chaw, yus mam li npaj kiag ib tug los yog yus tug no yom. Es thiaj li peb ib co nyuam qhuav ua neej tshiab xwb. Tsis txawm peem ib yam ces ib leeg tuaj ib qho los yeej zoo kawg. Cas puag tus me tub tsis chim siab os. Nag hmo ces peb sab loos Valentine hnyav dhau, hnub no tib co xaws xaws suaj xwb. Peb kuj los txog rau Loob Xas no na, ces peb twb los yuav txog rau lawv tsev lawm thiab. Zoo siab kawg li, rov qab los txog yus lub tsev lawm as, zoo siab tshaj plaws li. Sab kawg li thiab. Nag hmo peb sab loos Valentine ib hmos, tag kis no sawv ntxov caij tsheb los thiab xwb ces sab kawg li. Ntawm Loob Xas no mus rau nram tsev ces kuj tsis tshua deb pes tsawg thiab na. Yog caij tsheb ces ob peb nas this xwb, ob peb nas this xwb ces txog ntua thiab. Yuav txog vaj txog tsev lawm tiag tiag, lawm tiag tiag, tsis lawm tiag tiag, lawm tiag tiag. Yuav txog vaj txog tsev lawm tag tag li. Txog tsev lawm. Txog ntua lawm tag tag li. Tag nrho yus lub me tsev lawm. Tab tom yuav txog, tau kuv qhib. Los txog kiag hauv tsev no ces los nres tsheb rau hauv no. Tus npua mas sab kawg li os. Saib tus npua, saib tus npua puas tsim nyog. Tsis tuaj saib npua saib puas tsim nyog. Nim no npua kim tiag tiag li os. Tus no loj no yog thaum ub yuav tus no mas loj rau tus maum no. Tus no loj rau tus ntawd koj niam yom. Tsis noj mov. Ntawd koj qhia nej, nej tsis muab cawv tuag. Txawm puas tab txiv hluas tias kom muab cawv no tab sis txiv hluas tias kom peb nqa pem yuav cawv. Ua nej sab heev no, txhob siab qhia os. Hlais nyuj, ntshe tsis muaj. Siab wb puas muaj hlais nyuj tsis muaj pob. Txiv hluas nce pais sab ntawm wb, tus kas phes ntawd ntawm ncaj qhov wb qhov wb tau taw ntawd hauv muaj ib txoj kom nws muaj poob rau hauv, lawv qhov teb toj hauv na. Nqa los nram no nej puas tau khi ko tas mas? Yeej tsis tau khi li los? Peb yuav cawv los txuag moj yom. Ua muaj dej ntuag. Kuv tseem xav tias kub ces muaj dej ntov. Ib lab tsib. Tus no kuj loj kawg. Tus no lawv hais 2 lab tab sis hais tias kom lawv ua 1 lab 7. Tsis muaj, ntawm kiag twb hais wb kawg saib tsis muaj. Ntawm kiag nkawd yuav ib tug sis mas kom yuav nyab xais nkawd cov nrad sis mas nkaus li ntawm kiag nkawd tias nkawd ho tsis tshuav nyiaj yuav cov kim mus ntawd thiab rau qhov lawv muaj 1 lab 5. Nrad tsis muaj. Tsis luaj, luaj neb niag maum aub daj daj koj xwb tiag ho. Tshuav peb tug loj no thiab tshuav peb tug loj loj xwb, tus li ces tsis muaj li. Nab hmoov ne, koj mus nrhiav nab hmoov twg. Kub nrog npua sab rau tsev ne. Mus saib nab hmoov tsev ne, koj twb nco nab hmoov koj nyob tsev mas koj noog nab hmoov, noog rawv koj tus hlob ne. Koj twb noog rawv koj tus hlob. Nej mus twg lawm? Nej mus ntawd os. Sab tiag tiag. Muab coj los khi kiag rau kom nws txhob txog siav, txog siav dhau. Tias mas peb los ces lawv pheej ntse, lawv pheej kho kev no ces lawv pheej ntse tsheej 10 tawm nas this 20 nas this na, zoo dhau. Nej ntxhais koj loj loj yom. Me ntxhais koj puas tau muaj 3 xyoos, me ntxhais puas tau muaj 3 xyoos ntxawm? Muaj yom. Ua ntxhais yug lub, lub no yog lub 2 hlis. Txiv Luaj, coob a, koj tuaj nrog wb tuav npua, tuaj nrog wb tuav npua tas muaj dim. Hais nws sab ko tau tawm mus li. Nws muab xiav nws sab ko tau tawm mus. Lawv tso kiag khiav plaub qab ntais. Npua kim kim os, dab tsi los yeej kim li. Wb tsis tau them li. Wb hais tias ib chim mas ua no. Es lawv kho fais los? Lawv tias kho fais no, lawv yeej kho fais puag tag kis no thaum 8 moos. Es nag hmo puas tuag, hnub no thiaj tuag los? Tsw muab ceem. Tsw qab koj yom? Tsw siab iab ntxiag yom? Ub, ces nws tso quav ntaub lawm yom. Yam ntshe nws sab. Ua, sab dhau lawm. Txiv hluas, tab txiv hluas tsis qhia wb thaum ntxov kom peb muab cawv txiv hluas. Tsis muab ceem yom. Siab nkaus thaum ub twb thauj thauj npua nkaus wb tsis sab mus no yog cas. Thaum ib thauj deb no tab sis mas thaum ntawd mas tshav tsis kub no peb los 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 peb los los ntes nraud. Ib khwv xab tom twg. Ua khi koj. Rau koj pliag mas cheb, pliag mas cheb cov quav koj. Ub, nws yuav pees piab os. Ntshe nws tshaib tshaib plab nws. Ub, nws yuav mus nkaum hauv nws sab sab. Tus no los hais ob lab. Hais lawm thiaj ua ib lab xya. Cov Yaj Xais nkawd hais ib lab tsib, wb tias Yaj Xais nkawd puas yuav ua nkawd tus niam cuag tsis nkawd tias. Nram ces tshuav nkaus yog peb tug. Peb tug loj li yog. Nws sab. Tab sis ntshe qab tsheb ntshe kub dhau, ntaiv nws dhau, nej nyob coob nws ntshai nws lam mus xwb. Tsheb los ib hnub no kub kub. Kuv tseem mus chwv ces ceeb plaws ces. Ub, au. Ib chim neb mus yuav tshuaj los neb kom txiv hluas coob muab hno lawm. Tsam neb tsis nyob ces wb hno tsis laib ces nws, nws mob, nws mob li cas. Ob hnub no nkaus li os nej niam ob na. Pub mov rau mas nws tsis noj ib yam kuv hais li os, wb ua nqaij nploos qab qab muab cov pob txha nploos nchuav rau hnia hnia khiav. Nws tsis noj li os. Kuv twb kom Hli hu rau neb na, sis Hli twb tias mam hu mam hu, Hli tsis nco qab hu. Koob hmoov ne. Nws muaj kab phob los tus aub no no yog nws mob li cas? Kuj los txog vaj txog tsev lawm na. Ntuj, cas ib phob tus me tub chim siab los thiab thaj lawm puas yog? Cua hlob los? Huaj. Ua, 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 cas ib phob tus me tub no noo lawm. Me ntxhais, me ntxhais. Txiv hluas thiab tais las nkawd los kuj nrog kuv tus niam tsev peb tuaj thiab yom, me ntxhais tib si thiab. Me ntxhais loj loj lawm os.